Ka ohanu, i fatu iva tatou. Poutu te a, e ono anatu tatou titahi tani tono, e me vaha a'a ma he vao o te a motu o te fenua Enata. E tau vahine te a e kanea a'a i te tapa. Ua ko'e te tapu o te tapa. I tenei mou po, ua patua me te tau ata Enata i una. E to'otia nei ia no te ha'akanahau te tau ha'ina. I tenei po pou'i, ua tihe mai nei te ke'e eio vehine no titahi ha'ina. E to'u a te eka o te vehine hoko mai no he fenua. E ma'ima'i a'a ia titahi puho'o hamani kaneatia me te tapa, ha'akanahautia me te tau patu tike, fafi maita'itia, umo'i api i te vai, ako'e a i te epo. Totahi atu, i ako ana ia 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 apapa i taia patu me taia tau kri vaina te ao. Mei oto mai te tapa i te ki'i akau. Na te ahana e kaoti nei te tau mana akau. Ua vae Joselito i titahi aka aoa, mo'i te mea hou o'o, mo'i te mea oko o'o, tu maita'i. Mai o te taha kahikahi, ma'i a te vahi te po'u. Ia pao te fe'u te ki'i i no he taha ke'i, e ha'akoava. I tenei, e taki mo'u mai o Dolina i te ki'i. Oia, ua poriritia no te ha'i atu ia ia. Na manava e tutu i tenei pou'u. Te tutu nei au tenei pou'u, e ko'a ana ia tenei, no tenei pou'u, ati nei te fatea, ia pao te tutu, a. Te hiapo, me ako ia tutu, ae te ve'e o pao. Tahi e 2 hora o pao. Tenei e to'o te fitoro, a? No te ha'akanahau atu to ia u. O'oi nei au, no te mea ua pi te vai, a? Te a vai fitoro e te vai po'u. Ia tutu na ia, a'e ia moto'u o'o, a? Kanahau ia tutu. E, tenei po'o haka'ua. No te ha'ape'ehu totahi atu to ia pe'ehu. Teike akau toa, no te mea mea fe'o. Te po'o nei au no te akoi haka'ua atu te pe'ehu te po'u. Te ki'i vai. Ae e menia, e kanahau ta'e po'u. Tenei po'o haka'ua au. Akata te pao. To'o tenei taha. Oti, pao te po'u. Tenei, e to'o tenei keke. Tenei keke hunahuna. No te ha'akanahau te tapa. Keka'a pao, keka'a fitoro, keka'a aka. Ua tu'utia te tapa i no he ou mati no te ha'amo'o ia ia. Ia mo'o te pou'u, e tu'utia ia i te vai, e po te ha'amenia ia ia. Tenei, e tu'u nei au no te kena. Kena, o ia ho'i. Ha'amenia te po'u. A tahi atu io te ou mati, no te ha'amo'o. E ia mo'o, a tahi ha'akanea atu e te ha'ina ta'e ma'ima'i e hana. Hua mai tatou io vehine me taia po'o tapa. Ia pao na'i te kaoti mea pao te a hamani, E tu'u atu ai au te ti'i una, ia pao a tahi a peni. Tenei hu'u peni e, mea hanatia me te koniu, me te ouoho. To matou hoa ouoho e. Na te mea, a'e kanahau ia to'o te hu'u peni hao'e, me pe'ehu o'o. Tenei peni, peni no te tapa, no te peni fa'ehoko. Tenei e tu'u au ma vaho e tahi vahana urina, ma oto e tahi vahana tapa, pe'aotia ma oto te ofrani, e tarlatana. No te paruru i tenei po'u. Te ina ho'i ia pia na'e i te vai ako'e ai te epo, a'e pa'i ia e pe. E na vahine a Tui i tenei tau po'o. Tui ma te kaokao no te ha'apotoitoi i tenei ha'ina. Ua pao hoa fafao hamani nei a tatou i te tui, hanatia me te po'u'u. Tenei ti'au no te patu. Tenei puho'o, mea fafao kiri to'o te ao. Tifa mai oe ia ia. Parurutia ia me tenei urina. E vaina ha'ina kanahau, patua me te ata enata, me te tau ha'ahanatina i ma'ima'itia. A'e ko'e te koakoa o te vahine hoko mai. E po tatou a pae ai, oi nei titahi uitina. E aha te tumu akau e hei me te u o tenei tau tapa?